Aprangsi radio kar juara la tumphan an setami kardom pajireklo. Pini nilitum chihu chipura jai megalong inut cricket kapathu aning ke hangnai lapen kaprek asai setami alang like ke klempen anong ka chethang klong abang phua phansi chophapon iklo. Alang li koma ikma plotang te alang li men lake Mirlongki Rongphar alang li rong lake Rongcheto Diphu ward number 14. Alang li sai ke klembom lake Karbi Nokbe cricket club founder along president ar pusi klem ikbom. Lapen chot kalisi alang li inut kapathu aning ke hangnai abang phulo tangte alang li non nilitum microphone athengno naing ig etlo lasi aprangsi alang li phan nilitum akashwani difua hin pen suri kardom pajir iklo kardom pini nilitum kachethan pon jiabang ke cricket kapathu aputhaksi chingki chethan pon iko lasi aprangsi nangli phan arju poning tung nangli mentu pen si cricket kapathu kapangcheng iklo nili ajasamet ke lalo cricket pathu non anda pathu ik bomlang stame nili ki cheng ke la school days nili arta ke ningkan cap la solom pen hede ningkan cap ningkan Tracy la solom mese pathu cheng nili school dun bom la class 4 class 5 la solom mese pathu bang cheng nangli cricket kapathu konna si ka charlie dun lo thili jasamet ke cheng malom gila pu hem thi ku blom mese pathu bang cheng dak nipunu do pende nili jur podo la tum mese pathu thu amada phi bange pathu ning hang piga jok professional si charlie ji pulo amat si dak difu matipung long matipung bupelo la rongmir dan di la Chandra Singh School of Phil long ke pathu thu alada coach do Premson lepen Gulson sar alang tum si nilipan cricket nang than masin nilitum tamu Charlie don bom nilitame la puloyo lapen penangana munira tumke aning ke dog amunit do je football player punon Ronaldo phanse aning ke dog la son do ma didi la sinang li sitami cricketer ang bong pen koma phansi nang li ning ke dog nai la alo jasamet ke nilige inut bahini la pu do hai penangan do non son cricket da format do ma didi non son T20 do je ODI do je lepen test match do je po phir stami nili cricket pa twinning hang ke thek long player la bangge Gautam Gambhir po alang ni nut opener batsman cricket kapathu ang bong pen koloso kapathu bang sinang li ning ke hang nai lo ba bowling ba batting punon fielding punon kolobang sinang li ning ke hang nai lo actually nili ning hang nai bang ke batting na pula hai tame nili kipang cheng dun ke la professional ke la nili tumla under 15 16 mate la pen so phi tamila Karbi Nokbe district phan ke pathu bon bang nili bang as a bowler si pathu bon medium fast bowler tangte inut cricketer chepamanji pulo tangte kupipi pun lo kenang ji la main ke fitness pen dedication man kenang shot lo ke cheng si ke letumla kichu lai pen da me matter lo health na kon ma healthy lan si fitness bang du pu mati di la sia kenang shot lai bang penangan mane nang listamik inut cricketer chepaman vek ji ba lan se akang tu yang deng chipali dunji pulo de nang li fitness bang che maintain ik bek nang po tangte non nang li pulo fitness bang e oge prana bang mesen nang ji la si la e oge pran mesen ji phan ke ko PPS son si ke chonang po ke actually ke non ke aprang song ali det lo organic bor mu bang ke long sung ko lo non bang penan ke li tumla market long si ke long la ha han jun tu available la si chot lo mati di amar si penangan ke li tumla kichu wek nei hormu bang ke che maintain ke nang sot lo green vegetables la ha chonang po la pende vitamin p me ma ke do he series ta me chonang po tangte nang li mithang a health phan mate nang li orana phan nang li ko son lo che maintain la pulo main ke li tum early morning shows the day puma de English salamen pudam lasi nangli ko anma ke thurda lapon si lifelong mane si nangli apor chelong ko non son lapon thurda prang pulote litum mane time ni si routine de me che follow long po jene banangli 5 example 5 o'clock men thur po 6 anangli nane walk dam po o phis ta miracle so phi nangli ko ison soni hemasai ta me chera bolong po apen tanane ke dam ji dos ta me penanga apor chelong lasi men gi litum bang un an ke thurda prang no bote penanga asai ta me chunik po so pathak se li ta me fitness pe dak me se maintain long po tangte la Karbi Nokbe cricket club abange komentua ningkan ben sinang litum amehang ka pathek lo lapen kopi kopuson ben se amehang ka pathek lo lalo nilitum enege jirpo chelang soi si ke salam la pula he nilige prang cricket pathupik school days hut pen chenglok la so phi bang nili akaprak professions ta melodic choklo music na dut choklo la so phi bang nili tame cricket bang upon a port chelong gedela matidi amasila so phi bang nili la po port chelong hoda son na cricket na thu ko che pathupang chengon lo ke cheng si ke la nilitum film artist Karbi film artist men pathulo la sot pen penang ni tame fitness tame make bomb la hai
ang bonglam ni le tami fitness lapan meu e amasi fitness me bom lo pathu me bom lo film artist pen cheng lo la so phi youtubers tum long pathu dun lo penan ki ha da do lo amasale pu jirpo penan abana jirpo tami chelong lo hai bihek ni tum pathura pe jirpo tum men me chelong lo amasi cricket forming de na pusi ni tum matha le so logot ni tum la kicheng si ke wai song rong pi pu do jer song bu tapu la da do lo la so phi vivek samlong hai tum men pu chelang amasi ni tum mang isia forming de lo amasi Karbi Nokbe pu ki ear tan lim thang masi ki ear hai bor inun lang la la ja chuning si ke forming la tangte la nangli tum Karbi Nokbe cricket club konani kahilo ba akang tu yadim ka kheladun la puson dolom non mat ke Karbi Anglong ke most probably ke cricket ke hap anang dengan ke lidun de la tami pena non son Diphu area penchenglok manja bukulia penchenglok west lapon ke pathu ke doi golo hai amasi non mar ke ni tum ke ako cricket pulote a ball da me langde non son football bote isivera ball si pathu thu mate non actually cricket bangel son gali non son tennis ball da do la pena hard tennis ball da do la sofi red ball da do non season ball puta pu leather ball actually ni tum bang ke registered pu ke kalilang non mat ke tami ni tum club bang ke je non pen a age matter telo jenaba mani retire tang men tami nang pathu tum dolo ba owe kimi tum ke pathu ni hang la tum nang pathu bang dolo ke soft tennis si pathu lo non soft tennis pathu lo bolote isi bang ke non son cricket jondu professional game pathu lo pan mane kisik sak bang kom apule he madu da me pathu me amot ni tum meno puching wai lo la so ball pen pathu nang so ball pen ni tum hard tennis pen soft tennis bang pathu lo he amase la so phi ni tum Diphu pen cheng lo almost 6-7 times ni tum high lo chipa hai pon lo la so phi manja da pathu dam lo dokmoka pathu dam lo west da pathu dam lo son si la pulo non mane ni tum club ta pon ka che thang klong bu ke lang poi phit ta ni tum anutin members ta chepa dugi ko ni dolo la so phi ni tum club owner da do galang li ke li tum ching honai siam hem pen akleng si asupoi lo ting don rong hang alang li bang club owner lo so phi ni tum club manager do mate si team ke manage ponang inu da manager ke nang so de li tum long Robinson ing ti pu dolo la son dak tak si ni tum long bibison pu dolo la pende hala so non vai song dolo la tum la puchelang si tum club bang la pusi pareng bom la pulo tangte la nangli tum a club ang bong pen non bangko ana members dol non mat ke almost permanent members pu bang doi go elang he non mat ke 15-20 squad ke do non son la hot pen ke pathu dam hot inu da por do inu da ve la son hede la pusi chemenechik bom tangte nangli tum mo phi ba in future nangli tum la cricket konani ka hilo dim ba imi thanga det pen ang tan ke dam ji la puson nangli ning ke hang dom nili ning ke hang ke thepi ahok lo nangli nakar juta choro lo pen nakar jupot actually cricket bang ke nili ke first priority si pidat aprang bihek pen hedi nili cricket pathula an lut chok lo je mane nangli school long samila desk bench long de cricket tuma men pini la si tok thipiti la an mane ning ke hang ha tanong ne la an ta dolo je aro suchin ki cricket si pathula ji puta matha do aprang ho dalam bihek ko dalam ne la an posi mane nilita la son non son la IPL pudu do madi Indian Premier League la ka solli ke je thang ulo ha la son si planning do je mo in future nilita me mo alenge thele man medet pusita me ajat pu pusita me chirap chiri jor potum men pu club isi form po thedunga level an represent nun ji puja Karbi Anglong phan hai tangte nangli ke inut a president lo matidi la si nangli risang ho ba nangli team tuma phan nangli ko son pen si aning ka pirung pon cricket ke actually ke invite khela ke kalidat matidi group a khela pot se isi team work ke nang so logot nili pendet tame team manager da dola so phi club owner pen da mini tum invite decision ke kitya ta enelo nili tame hai athema as a team si aning pang samne as a all players si aning pang samne la se la hai lo decision making pen chenglo dak financial da doji pima ke nang so players tum tame money ke so that unira la hai pen tame le tum tame ise contribution ka dodolo je la so family long la son that la pudet po sap so atangkas tame le tum pu pi pajer la son dolo tangte cricket a rules mate aron abang nangli than ponik jima radio kar jora ta tuma phan chok je la pulo nili ta ke thek pik pa ne gali te wa phis samini li ge cricket ning hang pik pot penang ni si ni ke chini nili ke chini anang thane ko cricket ke la pulo 11 players do po 11 players pote bang crazy a player feel long bange sunun po so angbong hinia team do po la bange isi jong si batting lo pote isi fielding do po bowling do po la pulo ke isi nut empire do po alang li bange la so ground long bange decision ke ani bang lo je la so minute out ma no ball kalima kalang ma la so decision inut en po la puson lo yo most probably la Diphu lamba thu ke don ba 10 hours pui 15 hours puji 20 hours puji but international long lang nam bulute non son test match bulute ni pho khela do po that means result long pen do po one day international puti ODI pusi po ODI li puti arni si pathu po 50
20 hours game pen non isi labang very common very popular labang ke 20 hours puji 20 hours lo pute dak bang ke 20 hours te la par hour long ke 6 balls doji mati di so 20 hours pu patu po labang ke shortest format of the game cricket ban choroi glo nangli misen pen ke than pon apot athima cricket ka pathu ning hang pi ka tum da do sitami aja ka tum ke rules ba aron ka chini ne tum da do o mati di si chorolo nangli larda pen ke than pon apot tangte nangli tum penanga na dim ge ka khela dun tang ba ka pathu dun tang adim dolo pusipu lasila ka khela dun anang bong pen nangli tum konani kisung ke phodun lapuson dolom lalo last time isi punangok boy isi incident puda punangok boy do nilitum bokalia mate bolong komaji pusipu nilitum karbi pen puda dak ke pathu da muhut sapso siksak chat dolo nilitum pathu lo final ang dengan lilo amase bihu season lo po ke nitum ta player nitum that atima men gela pulo Karbi Nokbe pusipul hai tema isi club chipang tangji phange penanga na players ke Karbi mat ke do at idat mate amasi inut bahini le pu chohang pon player dolo ama bihu roima player ave that bang that wala puda do full hai amasi nitum yan sila pula ma player dor de masile pu isi inut bahini le pusi pangrum soi le pusi pathu do la sondak thaga problems do hai tami penani solve that it is ong lo so tami nilitum le pu bora solve lo tapenti ilituma kisung alambang e chathanet lo nona bangi la ningarong mimi kating ni un ipin a moment ta do mati di la sila so moment na bang nang li chathan pon ijim moment bange just recently kon lo 4-5 months aprang pusi pupa bala so at exactly date man nilita ninga be June July la solom lo nitum actually a club si organize lo la bange di nitum organize lo day tournament dolo la so penangana players penangana team tum nang participate dolo non son just met police tum do la tum cheng lo medical team tum do la pen de belek professional a team a players tum do non son hojai langka pen ke bang do ang tan men a team do pick la so pathak nilitum tami si ningarong la kuchi pahe vek ji phase nitum da bor ila hai ama si nitum han team tami nang motivate alang li club owner pens tami alang li tami penan idea nang than mun po nitum tami puchi share ditilo la so phi ma se nitum mang ta la so tournament mang ge any how chi pahe vek nang puisi commitment chi pila hai chi pilo support team effort bang me pick nitum mang de kit cheng ge jut mane kerem ji polam je than the ki cheng pen ta height thor ma dam thor mane isi amen ta nokbe pramati nokbe so chi song bo mang bom chi song bom high thorda final da high pin an lo so bang ningarong pick an lo tangti nang lila final ke haidu na bangi comment tu hot recently actually anili tuma club tame ke form ki 2024 mati di amasi Diphu malama tournament penangan ke hai non son major tournaments jeneba night tournament non last nili tum la night tournament ki host hai di la so nili tum se high pon lo so the champion lo la so phi low budget pu isi je thangklong Karbi long cricket la tum da host lo night tournament akula tum da me tournament isi host lo la tum tournament da ni tum pathudun pen mane che pahai do long lo la polo je final tangti nangli tumla cricket ka khela long strategies ba buddhi a technique pupu hedi labang ke koson si nangli tum ke nn lapulo actually cricket ke si game plan ke kenang shot pathu thia prang koson si nangli phan si bet pa betting ma prang ma si fielding kona si set nang ji ma si pa bowling ma prang ni ma lai ke isi team leader do po pudam bode isi fielder lo bode captain si pupo captain pen jeneba international level ba honglang lang bode coach do pa non son dake team manager do po tum ben chingwai po ile tum bang mane la phan la an order pa betting na la phan la sohot pa bowling nang pula son chingwai po mane isi team spirit lemra pet pute penangan ke chunde la so la puson se nil tum bang ke mane strategies ba apply pon bom dit tangti nangli tumalong kumani abang phu ba abang phi jong si cricket ka pathu ka charli je ning hang do polote nangli tum la ta than pon ikma kalang penangan dolo non son youngsters pus pupe owe kimi la ke charli cheng tum phan alang tum tame ke pathu je ning hang ek pupo ba sar pupo hai pathu ning hang pupo ni tum penan papa chance pi pon lo penang pa pathu phan ni tum pon lo alang ni tum tame che padugi o ajak tum pudam pute hong pen ke bang tum do nani walong koma ji pen nani dong mukak pen bang po player hedi alang ni tum pu po ni tum tame un ani than mon po pathu pon la lin rap po la pulo jo tangti nangli cricket pen apar ka prek kopinia sai ke claim la puson na do iklang lalo cricket pen ka prek ni actually ke cricket ta claim na hela so prang ni sini business ta claim ho
nani company long ta claim plus nili mithang da me isi nili bor idun bom la pule hai nili bangya kemang mangi nili arta jum hek pen inut munit chamaning tung la puson la hai amasi nili ke claim jam penanga na kam ge nili ke class 12 11 la solom ben se mane si kai sivet se tame churi dun wong jat pina nili mane kam tame penangan kam tame ke claim la puson da do hai la pen music na thu bang da nili penang focus lo as a profession mate as a whole Karbi Anglong arara tum mangi penane as a musician businang chini le singer lunse po businang chini ta hypo thle tame isi ni lo no pu bondaik bom talking bom semarik bom po la pu video long tame isi ni check lang don jai la pu lo jo Melo ahok lo nang li puta nang li ke inut lun sepo Karbi Anglong ang bong pen ke anong ka che thang na bang phulo la sila so puthak se tami ili tu mo apor me sen na hut sing chingki che than bon no na chokji tangte nang li ko ana por malom si cricket ka pathu asaya bange ke claim pon pon nili jasemet ke la pulo time table abi hok pet le but la Saturday Sunday weekend hut penana por la puchi pipo adap pen ha earning saman pathulet tite dolo bala so hut jong se apor abi lipute lage pathuing tung ong hut lipute dak la nili tum adung lo go boys feel along hede nilis tamia da baji pho truck pen la pudam po dak jerpo to men chetong go pathu po ola la puson ditilo tangte nang li tumla cricket ka pathu pen ko pi lo ali ga chelong ke jasamet ke ale puke pudamet pude hisab map la pute ale ga ve ahok lo tami isi ning hang la pulo je cricket tami nilige jase mere nili jungjung answer si nang thanik pa hai nili bangela pulo ale phan bu bange nili ke kicheng ben tame ave ale phan lok bang nili bang matharam de uthe nili fitness bang first thing menang po la pen second thing bang nili cricket pathuning hang o la pen de angsong an chipali di phan bor io la phan lo second bang third bang isi lo je ilitum cricket pathulo bri isi environment create long body je kisuman munitum non son ove kimi tum drugs pen cheng lok raki hormu ko ani kirim tum dopik laso kipari de jipan ke pelega long involve nang ko de kisuman nge do lo he non son cricket long involve ek nang ji po lama we football pathum da me kapre ga dim no involve nang po lalopote non owe kimi tum da me ba ke charlie jin anning hang tum da me penangan dak pen apor da me padam iglong po la pente isi apor ke padam budet kali cricket nang pathulo poti isi team spirit talong la pente nang penangan hormu ke charlie talong fitness adu po non son mane nang cricket ke pathu pen ke thek ajok nane DSP ke man la puta dolo la pende non jasemet la army tum tame non battalion long tame penan cricket pathu thek tum do football ke thek tum do ako even nang cricket pathu thek o lo plote asia quota do je nang nane national level represent am lo pute non sports quota pen tame mane sakuri ke long la puson do la pende kapre cricket pathu long ben tame nang jirpo me sen chelong lo pute la sojirpo ki me sen ben si bonding long ben tame business da me claim repet la puta do la pende kapre mane chethan de ding up hai tame lalo isi example bang ali pu bang niri jungjung chini bang la pente munit tumenda cheba melong non soni legi nut musician artist ma jodi penang munung rada thengno klang oida ta thek mine tame sports of feelong wang lo blote nili as an artist ke chamata thelo anutin men chinki phunang po anutin men da mane isi bonding mang mesenang po la polo jo mane public interaction da menili tame penangan public tumben mane kisung ke boy punon ajat punon che thanno chinki long la polo jo tangte nang li pong pen chathan lo nang li ke inut artist la si apor ka dure ke kai ke da dota hai la si nang li la sona hut cricket phan ko son se apor ka chipila lalo actually nili ke pulo hai cricket ke pathu bange kai pen da ingtonte la pen mo ke bang jilang da ingtonte tame out pen isia schedule dokok ti je muni tum mane puta hengno non son continuously program dokok plote apor chelong na de timate tame la pu pustame nili bang mane ajat pen non ede mane o sumartum lage pathu pustame pathudun ingtung la puta dudum mate nane pathudun po la son me se mane ning che parong nun bom na pulo jo athe mane li life long tragedy do pik nili ta hai tragedy pen chenglok do lo pipine trauma do lo hai life long ke pho ke sung do pik po phis me la cricket isi pen bang ne phan isi motivation nang pio je anu se pathu nang po athema ing i bulo te isi mane nang le domesan ti long mati di un aning i che babu po pathu po ko ane mane munit me na chingki che than po cricket alam ta me cricket ta me lang po la hai pen amasi mane isi motivation chelong po isi matharam ke la pulo hai athema cricket hormu ki na actually non son jase meni tum Karbi Anglong lang la pan facility bang kom lang mate po phir se tame ki pathuaning hang tum do pik nania so tournament pen chenglok themujara tournament pen chenglok thepi ka tournament pen chenglok la halong munit tum gatherings bang non man komi gola just met ke Karbi Anglong pudam pute football ke most
priority mate football along mang non son ni tum la morning star Karbi Nokbe morning star ke penangana level I league tame pathulong lopo non sofi tame ICC major tournaments tame pathulong la son se ni tum da penangan bor I la pule hai athema arjiding oda kalilang tame ni tum mindset bange already angsong si chibi pon no je mo phi ni tum le pathun edet se tame so club bang pareng bom pola pente players ke bang jilang tum la penan non ke do bom tum phan kun ane ka upgrade ponji phan ni tum bor I bom la pule jo Tangte nangli aprang pen nangli novet jungjung konani ka pathudun la puson dolom Nili jungjung mane la pulo hai Karbi Anglong as a Karbi Anglong district pathuda mulote non son nituma club members tum ke halasot ke avelang nili ke chini ne sika ong la tame nili hasot ke school dun bom arta la class 8 class 9 la so la mane ke cheng la pulo hai ama se da coach ta me nang than bom lo dak Diphu aprang la non kasa stadium Diphu non mang renovate elomate aprang la son kalila da field bang la pan melo delang halasot ke ada esi trial do non son district level under 15 16 po trial po dak selection do la selection camp bang po la sot pen players select bang phoroi ni players bang po dak pathu po ken thek muchot to manang select pon po ola son la mat si sot selection long dun la first ke pathu dun cheng ni Guwahati pathu dun nong lo dak Nehru stadium lo la so phi pathu dun lo dak pen ko next ako la Barsapara stadium non dak international matches ta do bom diti hai dak pathu dun lo la so phi aningkan lo bad bom lo la so phi nane Silchar pathudun lo la pende Moregaon pathudun lo la pende last nili school days ke pa jutsi la pula leather ball professionally ke pathu bange last ke pa jutsi ke dak di maha salong nili pathulo la so pipen metric exam pilo la so pipen cricket almost pathu thede da son 7-6 years of hanke la son jo tangte nang liarta ko ansi to pohala so nini sot ke 14 15 sidola mi piklo nang liarta jumhe ka hutpen stamela po an ke thek na sinang li non ove ki mi to maphan kupia advice lo ki pigang tum lalo ove ki mi tum phan bange nili ithe theni baji hai ke thanji antame un ange mane alang tum phan aning palu chok phan je bori po lalo cricket punon sports kapre sports punon cricket punon football punon volleyball punon basketball punon penangana khela do penangan pathu sondo Karbi Anglong lo indoor games ta do outdoor games do non son jasemet ke Karbi Anglong ke kicha thang na khela ke non amat ke jasemet ke football la pende non bang ke la badminton bang ilitum ke hai CM sar matame alang li hemasor pen chenglok alang li families involved de la so game no penana pathu thek tum do non son la council ke chari pon tum do KC members mane EM la tum da pathu pik amasi Karbi Anglong ge si mane meolo thedung competition na me ke hai long si thek long lo lituma CMP da me ke hai last recently Nepal pathu dam da me hai det mane Bhutan pathu dam da me hai det la si penana nong me long lo ahok lo la badminton ge si individual game actually individuals da me penana nong e chipalong pon lo football si tame kone I league son ke penangana club tung ke pathudun long la tame tum Karbi Anglong tum la football ke mission na jok hedi isi environment create lo je penangan ari soejang tum dak involved long lo dak kisuman tum ke dak background avi pin pen ke bang tum da dolo dak tame penangan our side cholong pon lo la pende non do thu cricket long tame cricket ke lapon group pick pon ke lelang hai tame non pijo pen do bom lo so cricket pathulong ben da menang le tum ke chenghut pen ke ajat long le da ta thek tame pijo patience bang kenang sot anutin sitame de anutin bang pustem patience dolo pote kemang jeson ge kichunchi dat pugave imithang che patung nang po imithang ta reset nang po nona kaidin mangi athema non ove kimi tumhan ge gen z busi pu mate de gen z tum bang ke lalo je smart aprangli tum son nangli tum huda kai tame emang thek plot pen ge mobile ha ge theklong le mate tabe non huda kai bang ke la pulo je arta ningkan de thom da belang tame nang youtube chiber thek lan develop lo mune da somar tuma mindset pusi tame de kemi da dolo ke heno ta dolo hai ahok lo tame penangan mature dat tilo non mangi la hai tame thek dat tilo technically mane engage olo la pente advance olo digital la kai lo matini amasi la pulo la si la hai hin bename itum bang our side cho en ponang po non son la khela hin pen chenglok nani ke kilune hin ponon mane acting ponon ba la pen dothulang ke charle hin na tu bang ke paprang ne kenang so non nang li sports pathu ajat pustame ke charli bang kenang so hala bang dovek nang ji thema non son itum Karbi tum mangi aphai jumi gola mane APSC UPSC ki pass bang komi gola la si la hai war sai cho en nang ji
tema non son ili tum Karbi population ge jumi hek matini isias a district along punon la pulo sakuri ke long phai bang kompe la siun an ge ke por hi bang ge main priority ke por hi lo la so phi bang non son extra co-curricular activities la non son la passion banon nang cricket puno music alai ge isi profession lo po phi se tame nang main ke charlie matini ase non lo makai bang ke charlie ke nang sot penang na tum aningkan wang si graduation pass bom lo MSc da pass bom lo masters da pass bom lo la lo tame la an so se du unang lang lan cholo ni li pu bang ge churolo nang li mesen pen radio kar jora da tuma phan ba owe ki mie tuma phan mesen alam ke than pon pot tangte aporda doig olopot ilitum pini chi ho chi pura jai mega bangke lapon ling tonic koklo ne nang li apor ka chi pi ben lada ke wang apot nang li phana ke ro pi per pik lo nang li ke klema sai long anso share nam le hirjumi nang pa pidon lo na churolo kardom